Acts chapter 13 verse 36. Ngexesha lakhe uDavide wayifeza injongo kaThixo waza wafa emva koko wangcwatywa ngookhokho bakhe wabola. Can you kindly read for me again Isaiah 53 from the back? I'm here, bro. Ngokubhalwe ngumprofeti uIsaya isahluko ngamashumi mathathu anesithathu. Amahlanu anesithathu 53. Ewe mpostoli. Izanazo ke buthi. Umqolo uyaqala. Ngubani okholiweyo ludaba esiluvileyo? Ngubani ongeuqondile umnweka ndikhoyo? Verse 2. Kaloku isixaka sikhule njengesithole kwalibharhileyo suke asabi namfaneleko nabunganga. Sabangasijonga asabi namtsalane. Abantu basidelile basibukula. Saba ngumntu wenqwaleko nentlungu. Saba njengalowo ufulathelweyo engasiwaso. Saba ngulowo udeliweyo nathi asasikhathalela. Kanti ngenene buthwelwe nguye ubuthakathaka bethu. Inqwaleko yethu yasemagxeni akhe. Ngenene thina besiba ubandezelekile. Sisithi uyabethwa nguThixo. Verse 5. Phofu ke ungcwelerhwe ngenxa yokukreka kwethu. Ewe ubulewe ngenxa yobugwenxa bethu. Ukohlwaywa kwakhe kusiphathele uxolo. Thina sinyangwe ngamanxeba akhe. Sonke salahleka njengegusha. Elowo wabhadula ngeyakhe indlela. Ke yena undikhoyo wamuyisela ngobugwenxa bethu sonke. Verse 7. Ewe yena waphathwa gadalala kodwa wathi cwaka. Akakhalaza tu. Waba njengexhwane eliyakuxhelwa wathi cwaka njengegusha ikhetywa. Ewe akawuvulanga umlomo wakhe. Wanqanyulwa ngengcinezelo nesigwebo. Kwisizukulwana sakhe ngubani na oyiqondileyo lento? Inene wanqanyulwa kwabaphilayo. Wabethwa ngenxa yezirhweqo zethu. Engcwabeni walala nesikhohlakali. Ngokunjalo nesityebi ekufeni kwakhe. Nakuba wayenganzanga lugonyamelo. Engazange waba ngokhohlisayo. Verse 10. Kanti yintando kandikhoyo ukuba abandezeleke abulawe. Khona ukuze ukufa kwakhe kube lidini lobungcengcezela izono. Ngoko ke wabona nezizukulwana uyakukhula ade akhokhobe. Ngaye intando kandikhoyo yofezekiswa. Verse 11. Ngenxa yembandezelo yakhe wabuya axhamle ulonwabo. Uthi undikhoyo ngokwazana nesi sicaka sam sindikholisayo abaninzi bofumana ubulungisa. Kaloku sona sibuthwele ubugwenxa babo. Verse 12. Yeah, may the good Lord
bless the reading of His word in Jesus' name. Amen.